dek bapaliang ka urang lain. Antahlah, mangalah den dek si setan kumadaan. Denai nan indak badao, ragam alasan di bapak. Oi adiak, lai urang tahu yo nan tasirek badiak. Elok nan mana kamu makan, di ado labiah bapunyo. Mangkonyo enak, adiak sisihkan. Usah basilek kato ka dek ko. Elok nan bana kamu kokan, dek ado nan labiah bapunyo. Mangkonyo dek adiak sisihkan. Bila hilaf manyatokan jo kato-kato, di batin kok den paturikan dek oi hati den ibo. Putuih jo apo? Dak den lai buliah. Antahlah, mangah denai dek si setan badiak. Denai nan indak badayo, biragam alasan di bapatenyo. Oi adiak, lai den tahu yo nan tasirek badiak. Tahu jo elok kato sampah, tahu jo bayang di kato. Usah basilek kato ka denai ko. Elok nan bana kamu. Oh, pagi. Adiak sisihkan. Usah basilek kato ka denai ko. Elok nan bana kamu. Mangkonyo adiak sisihkan. Sekian, terima kasih. Oke, itu penampilan dari nomor urut 43. Selanjutnya kita flashback sedikit ya. Nomor urut 33, Pinky Langsano, yang judul lagu Bansaik Bukan Langkimo. Ndak ado, ndak ado, datang ka depan sini, ndak ado kami doh. Langsano, eh, geng. Lagu Wan Parau mah. Oke, siap-siap, nomor urut 44, atas nama Yuli Lastri dari Sungai Sirah. Pisang ni mah, guys. Nah. Nah, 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 Dek, nah, Dek. Iyo. Nah, Dek, nah, Dek. Eh, alah, yo, apa tadi kau lihat, apa ni? Kau ke mano? Weh, budak tu tampangnya, bah. Bah, deh. Bah, babi. Bah, deh. Ayai, caliak, caliak nyabui babi kau, caliak ni. Caliak lah hijab tu dah, Bang. Oi, Pandu, kau masuk YouTube hijab, ah. Hijab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi, padi dulu. Sadang aja. Nah, nah, nah. Ado, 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 ado. Pinjam HP, eh. Pinjam HP. Andaikan buang jauah dari pandangan, sansai dagang dirantau urang. Mano pulang tu? Sampai batenggang, sasari kini denai babagi nyaman. Mato jawaban tabuang, dek di kampuang bansaik urang langakan. Mandekan buang panggakan, salamaik juo dagang di parantauan. Basaba mande nan manantikan, anak mande lai ka pulang. Nah, itu lagu tu, ya. Apa suara lai? Iyalah. Larut hati, larut kini paratian. Itu memang tabalik-tabalik tampil tadi tu. Iyo, iyo, tapi tadi tu Kakak marambek tigo. Kakak marambek tigo. Sakik ka Sansai jagang di rantau urang. Sulik bana tampek batingga, sasari kini denai babagi gamang. Mato jauah badan tabuang, dek di kampuang bansayuran lengakan. Mandeh kanduang tolong doakan, salamaik juo dagang di parantauan. Basaba mandeh nan manantikan, anak mandeh lai tapulang. Baik, terima kasih. Ya, selanjutnya penampilan nomor urut 44 atas nama Yuli Nasri dari Sungai Sirah dengan judul lagu Rilakan Nan Tamakan. Siap-siap nomor urut 45. Kalau antar ekor lah inyo mah. Tu tunggu siapa ni pandai, Kak. Ini nampak Aziza, dia pulang ya. Baru tadi ampek tigo. Berarti duo je ko bana. Duo kan, lain. Eh, nilai tadi alah dia? Alah dia? Ndak, aku pandai babi ni. Kan, kalau masih, kostum buang nilainya tu. Kostum kan nilai 20 tu. Itu dapek lapan buah. Jadi, kalau masuk finalnyo, dia pakai baju kemeja, pakai jas, kalau lagi panitia, itu rumah, rumah kan. Oh, materi panggung. Kami di penghayatan, beko suruh sapo, agak bajalan sikit. Alhamdulillah, saran ini kan. Penghayatan kami Bakri. Barangnya ini tagak di tangan di sini, tagak nak bajalan itu. Ah, pasti tangan kan. Apa ceritanya? Eh, caliaklah. Iko nilai-nilai silan-silan lah. Satu. Caliaklah yo. Iko satu, aku paling tinggi lah. Iko duo. Caliaklah, caliak. Ado sambilan dah kan? Ado sambilan dah kan? Iko kan? Iko sambilan limo paling tinggi, 98 lo. Jan sampai. Ado kan, sambilan dah kan? Jan sampai, ah. 91, 90 ado masuak dah. Berarti masuk 91 mah. Iyo, Bang. 89. Apa sudah dah? Saya kira dah. Iya, ada, ada, ada. Jan sampai. Iya, ini dapatkan dari nomor urut 44, selanjutnya nomor 45, atas nama Wahyuni dari Taratak, dengan judul lagu Maharok Cinto. Nan manang. Siap-siap nomor urut 46. Satu orang lagi ya, peserta terakhir. 46, habis kita langsung nanti mengumumkan kira-kira siapa yang akan masuk atau melaju ke babak 10 besar. Sebab nak Haji Gusriadi Putra Santo. Siapa surang ko? Siapa surang ko? Siapa ampiak nama, Kak? Ah, siapa mah? Cowok. Eh, Alfi, Alfi. Mungkin juri satu, juri dua, ya. Tunggu dulu, Kak tanya manonyo tu, ah. Mano, Katanya sekolah pakainya. Pakainya dua. Iko lah tigo, tigo iko mana? Iko cek lai mah. Cie tinggal ya kan? Aku terakhir kan? Tigo, ampek, ampek, ampek limo, alun ampek anam. Ada je Rafil. Rafil ada. Tapi di Oh, ini nilai Pinky tadi di mana, Mas, kan? Apa? Nilai Pinky. Oh, enggak. Ada ambil lah. Ada, ada, ada. Ada, ada. Jimmy ada ambil ya. Ada Jimmy tu. Ayo. Pinky. Pinky ya. Makanya aku panggil undangan kok. Mana tu? Ada Pinky. Eh, Pinky jadi yang laki-laki, dia pakai jubah payah yang. Ulah ada tadi yang kau lihat kau. Itu kan pakai jubah pendek, dia payah. Nah, kalau model tu nak ini, hina acara ya. Apa ya? Itu tadi. Nah, sana ya, kau maksudnya. Siapa yang ambil? Laki tinggal yang ambil. Kita lihat kalau siapa tu. Hah? Iyo, tu bisa mah. Siapa tadi di mana? Punya Pinky tadi lu izin kayaknya. Tadi mungkin iko ambiak. Berarti Koko ambiak deh kan? Manggil iko deh kan? Iya. Ambiak lah. Panitia kita pada hari ini. Jangan gitu lagunya, Kak, yang salah dah. Sampai limo, Kak. Hah? Sampai limo, Kak. Yo, Wahyuni. Wahyuni nak berapa? 45. Kak, mana pena, Kak? 45. Pena. Pena. Kemudian kita selanjutnya, nomor urut 46 atas nama Alfi dari Sungai Sirah dengan judul lagu Baayah ka Ayah Urang. Terima kasih peserta tentunya di penyanyi kita. Satu terakhir. Sampai tujuh. Eh, Mister. Mister. Kita yuk kecek master ko apa ni? Apa? Penutup kita aja. Alun. Alun. Masih ada cek lain, cek lain. Eh, Imbo, eh, Adi ya? Igo, sampai tujuh, sampai tujuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei. Apa nama sungai ini? Rafil. Apa lagi? Yang baju pink tu. Iyo. Hah? Iyo. Iya. Langsung kami sadari, Nonang. Kalkulator. Apa yang bikin ya? Pil. Oi, simpan iko ya. Pil. Mana kalkulatornya, Pak? Dah. Pil. Siapa bimbang? Eh, Pak, iko nan kosong, Pak. Sabuan Simpan tu, Susiang tu, Susiang. Yo, sabuan tak jiko beko yo. Apa cara manguang? Apa cara manguang? Oh, itu. Limbonyo. Tinggi nilai Pinky, tinggi yo. Tinggi kan? Sama tinggi ya. Tapi yang tu yang Kemana tinggi nih? Ada limo ah, 29 nah, 18 ya. Anda tu, Bang. Apa itu ya, Bang? Jadi kasih menonton beda dia ambil bulu gila ya. Betul retong oh. Pertama. Oh, ini kan nampak pena dong. Eh, pena tu nilai tigo kalau gitu. Untuk tidak pulang dulu, karena setelah ini juri dan panitia akan briefing untuk menentukan kira-kira siapa yang akan masuk 10 besar. Ndak. Tanya lu minta izin dulu. Yo, briefing lu, Mang. Abi kau dikasih ku izin ya. Doh. Apa tunggu lu, jangan ngecek.